por a mira tambe riba pantaya locual ta trata e presentacion di partido PPA. Un tiki mas pabou, manera ya bo por mira cu partido Plataforma, no partido antes, mas mes Plataforma Raiz ta na caminda y ayera nos tabata presente tambe na loke ta trata e presentacion di nan lista. Nan a bisa un rato asina cual ta e personanan cu ta postula riba e lista aki, cual ta como lider Ursula Arends, number 2 Rey Michelin Raymond, number 3 Randall Leon, number 4 Raymond Kamperveen, number 5 Carlos Gaimo, number 6 Tuaima van der Biezen, number 7 Aaron Verschuur, 8 Luigi Rasmijn, 9 Marisabel Cruz Arends, 10 Anouk Valentina y number 11 ta Kinsasha van der Blik. Sigur, bo por mira personahenan aki, sigur Kinsasha van der Blik ta un personahe conoci caba cu tabata riba partido Red Democratico y esaki ta su prome ocasion cu e ta bay cu partido Raiz. Den eleccion pasa na 2021, Ursula Arends, cu ta vice prome minister di Aruba, a logra un total di 1939 voto. Rey Michelin Raymond 693, Raymond Kamperveen 310, Carlos Gaimo 221. Ya caba bo por mira nan yegada y di biaha nan lo ta bayendo den e area pa asina bay cerca Conseho Electoral pa asina entrega e lista cu nos a caba di menciona pa bo cu a wordo presenta ayera anochi aya mes na Magazina na Koyari, caminda cu tabatin e presentacion. Raiz na momento aki ta coalitie partner di gobierno di Aruba, Gabinete Wever Croes 2 ta un constelacion di Plataforma Raiz como tambe MEP, di cual dos minister di Plataforma Raiz ta forma parti di gobierno actual. Señor Geoffrey Wever no ta riba lista mas di Plataforma Raiz, el a uni su mes na Futuro, cual ta e partido lidera, of ban bisa co-lidera, entre señora Gerlin Cruz, cu ta abandona partido AVP, y Geoffrey Wever, cu abandona Plataforma Raiz. Nan dos a haci un co-lider y ta esnan cu ta dirigi Partido Futuro. Te na e momento nan aki, nos ta mira nan ta yegando Partido Futuro, si mi no ta erra, ta 3:30 lo ta haciendo entrega di nan lista. Mi ta kere, señor Arends ta un tiki mucho trempan pa Conseho Electoral, nan tin ta warda un rato asina, horario entre 12 cu 1 ta un horario reserva completamente un ora, aki mas claro por ta kisas ta pa lunch, caminda cu tur persona, nos mes di prensa tambe por haya un momento di descanso y asina tambe prepara pa e siguiente parti di atardi, cual lo ta consisti di awor aki 1 or lo ta Plataforma Raiz, despues 1:30 ta bira Partido Movimento Electoral di Pueblo, despues 2 or ta bira AVP, si mi no ta erra 2:30 e ora ta bira Red Democratico, 3 or ta bira Accion 21, 3:30 ta e ora e ultimo partido cu ta haciendo entrega di persona, cu ta Partido Futuro. Esaki nan ta esnan cu ta haciendo entrega aki nan, pero tambe mi bisa cu Ryçond, parlamentario independiente Ryçond Santos do Nascimento, lo ta haciendo entrega di su lista di forma digital. Y tambe nos di Telearuba ta buscando contacto pa mira si nos tambe tin un entrevista cu su persona toch tambe. Asina, bo ta full cubri pa tur informacion di tur partido nan cu ta formando parti di eleccion 2024 y mas cu claro, bo voto 2024 ta aki mes na Telearuba, bo tin cu mira, aki nan bo tambe mira tur loke ta trata politica e dia 6 di december, caminda nos tur lo ta bishitando urna electoral y despues parti anochi, na momento di conteo di voto, hunto cu nos colega nan nos lo ta mirando y sacando tur e cifra nan pa bo di locual ta trata e urna electoral cu lo ta saliendo for di hoofdstembureau, caminda cu tur detaye lo wordo manda pa e pueblo henter mira y asina por sigui anota tambe. Nos sa cu hopi hende ta gusta pone anotacion ora di ta yenando e urna electoral. Anto, esaki tambe lo ta bay sucediendo dia 6 di november, mas cu claro. Awor 6 di december, mi disculpa, awor mas cu claro, mi bisa asina, cu nos ta den un proceso electoral, awor aki bo ta cuminsa cu, por ehempel, e area aki, ku ta entregamentu di lista. Despues di entregamentu di lista tin hopi parti tambe ku ainda tin ku sosodé i manera bo a menshoná mainta ku awor aki despues di esaki ta bin bin e kòntròl di e lista di kandidato. Despues di kòntròl di lista di kandidato ainda e partidonan tin momento pa hasi por drecha un ke otro ku a wòrdu entregá fout kisas. Despues ta bin numerashon di lista i dunamentu di kolor. Esaki den kaso ku no tin apelashon e ora e Konseho Elektoral lo bai na numerashon di e listanan i dunamentu di kolor den un sekshon públiko. Den un seshon públiko finalmente ta publiká e lista válido di kandidato ku nan number i kolor. E Konseho Elektoral via di un sorteo lo duna di konosé esaki. Tambe lo duna e koló di preferensia na kada lista. Dus esakinan ta lokual ta hopi importante. Diesocho di diesocho di sèptèmber último tabata un dia importante tambe pasobra si nos ta gobièrnu a baha dia nuebe. Nuebe dia despues e proseso a kuminsá hopi lihé, anto Senso, Konseho Elektoral a menshoná tambe ku diesocho di sèptèmber ta te dia ku si bo persona ta registrá na sierto adrès, esei ta bai ta e adrès kaminda ku bo ta bai risibí lokual ta trata bo stembiljet. Dus ban bisa si mi persona ta registrá na Pos Chikito un A, kaminda ta Telaruba su ofisina, i despues di esei mi a muda bai biba den un otro bario, Mi stembiljet lo ta yegando na Pos Chikito uno A. Esei ta pa abo sa ku si pa e dia ei ainda bo tabata registrá, bo no a kambia bo bo lugar di bo adrès, e adrès ku bo tabatin, ban bisa, pa diesnuebe di sèptèmber, einan bo stembiljet lo ta yegando. Esei ta hopi importante pa bo sa tambe, kòrda hasi uso di bo derecho di voto. Riba nos isla no tin un obligashon. Nan no ta obligá bo ku bo tin ku vota, pero sí ta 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 importante pa bo usa e derecho di voto i p'esei bo ta haña bo stembiljet, tur lokual bo mester pa e dia ei, identifikashon válido, bo stembiljet, i bo ta yega na e urna ku bo ta designá pa bai i e ora bo ta bai depositá bo voto na esaki. E ta sigur un derecho ku nos tur tin ku usa, nos tin ku kòrda tambe derecho di voto ta uno sigur e partido ku bo ta bai Vota p'e ta uno sekreto, bo no tin obligashon di kompartí esaki ku ningun persona. Bo no tin ku bisa ningun persona ken bo ta vota p'e. Tambe tin reglanan pa loke ta trata na momento ku bo drenta e urna, e personanan ku ta sinta den e urna tambe kaminda ku ta konsistí di sierto kandidatonan, di personahenan ku ta wòrdu eligí pa sinta den e urnanan aki i komo tambe e hòki ku bo ta drenta tambe ta un regla stipulá pa lei. Kon e mester ta hinká den otro, e buzon ku bo ta hinka bo bo stembiljet den dje despues ku bo vota, kon bo tin ku dobl'é tur esaki i mas ku klaro si bo persona mester ayudo na momento di hasi depositá bo voto. Nos tur sa ku nos grandinan hopi bes kisas no ta fásilmente mobil. Anto e ora bo ta haya un permiso pa haya un ayudo di un otro persona, pero esaki bo tambe tin ku wòrdu hasi di un forma ku ta bai segun lei. Dus esakinan ta kosnan importante ku nos tur tin ku tene na kuenta na momento ku nos ta yegando seis di desèmber. Di kaminda di awe bai te seis di desèmber ta un rekorido di no muchu dia, e no ta hopi dia, e ta bai pasa hopi lihé i den e dianan aki nos ta bai tin debate, Nos ta bai tin politiconan canando den nos barionan, nos ta bai tin personanan ta presenta loke ta trata nan plan di partido. Dus esakinan ta momentonan cu abo tambe televidente tin cu tuma bon nota di tur esaki y wak cua ta e politico cu ta mas na bo, cua cua plan di partido ta esun cu abo ta mira bo mes mas na dje, anto ta yama bo. Anto esei ta momentonan ku ku bo ta sinta huntu ku e politiko di bo preferensia mas ku klaro i skucha su plan i poko a poko asina yega na un un desishon ku seis di desèmber bo lo ta poniendo e bala kòrda. Manera nan ta bisa bo ta marka e e partido politiko, bo ta haya asina un stembiljet grandi. Habri riba e mesa y deposita bo voto, despues sin ke esaki den stembiljet, bo no tin ku bisa niun hende manera mi bisa bo kaba, djis keda kla y e dia ta sigui. Esaki ta e derecho ku bo tin y bo ta hasi uso di dje. Mas ku klar ainda nos ta mira ku ku señor Arends no a bai ariba y awor aki ta prepara pa un foto moment. Di tur e kandidatonan, sigur Na nos menshoná e nòmbernan un rato, un bes mas, kual ta lider ta señor Ursel Arends, number dos, Rey Michelin Raymond, number tres, Randel Leon, number cuatro, Raymond Kamperveen ku ta e aktual presidente di Parlamento di Aruba, number sinku, Carlos Gaimo, Number seis, Twaima van der Biezen. Shete, Aaron Verschuur. Ocho, Luigi Rasmijn. Nuebe, Marisabel Cruz Arends. Dies, Anouk Balentina. Diesun, Kinsasha Tilman van der Blik. Entonces esaki ta e lista di Partido Raiz y manera mi a menciona awor tambe e diferencia di lista aki. Sigur mester menciona tambe cu riba e lista aki esnan cu tabata tey caba e eleccion pasa tabata señor Ursel Arends, señora Rey Micheline Raymond, Raymond Kamperveen como tambe Carlos Guaimo cu a participa na eleccion den otro ocasion tabata señora Kinsasha Tilman van der Bliek tambe a participa den otro ocasion pero den otro ocasion cu partido Red Democratico. Awor aki a disidí di kambia di partido i ta uni su mes na e plataforma Raiz. Nos no sa kiko ta sosodiendo ainda. Den sinku minüt, seis minüt pasá di uno i ainda nos no ta wak Konseho Elektoral yama partido Raiz pa bini entregá su lista. Mi ta kere e orario di lunch bai un tiki largo. Esaki ta pa tene cuenta si, pasobra polis, cuerpo policial a pidi nos cooperacion di tur prensa aki bou pa un ora y mei ora partido Movimiento Electoral di Pueblo yega y manera nan baha pa nos coopera pa dentro di e timetable finalisa cu entrevista pa nan por move cu e partido. Pero si ta moviendo esakinan un tiki for dje timetable, e ora si Partido Raiz tuma un rato mas di tempo paden na Conseho Electoral y despues na momento ke sali ta yegando un ora y mei, e ora si nos ta bay haya nos den un incertidumbre caminda cu nos por encontra mep cu ta bay bin di banda pariba, en berdad mep ta bin di banda pariba, nos lo tin cu mira con esaki ta. E simpatisantenan si di Raiz ta hopi no ta grandi, ta un grupo chikito a acompaña e lider y e resto di personahenan cu ta riba e partido aki, cu ta Partido Raiz, pero ban mira kico ta locual ta sosode mas den mas den leu. Nos por mira si ya caba personanan, simpatisantenan di partido mep, nos ta mira autonan tambe di mep ta pasa den e ocasionnan aki. Despues ey manera mi ta bisa, nos tin cu tene cuenta nos ta tendiendo muziek tambe, ya caba yegando hopi cerca, dus mi ta spera cu Conseho Electoral por tuma un rato mas di esaki y ban cuminsa cu e proceso pa Raiz tambe haya su momento di papia cu prensa di Aruba y despues pa por bandona e sitio aki n'e momentonan aki. Nos ta bai pa un break y ora nos bolbe nos ta bai tin mucho mas di locual ta aki na Hoofdstembureau den Oranjestad. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y no soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura. futuro. Setar conservando un isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Por un mari bala mi ta nami numero ganador. Dos, sera bo wowo. Cuatro, cinco, seis, bo sa otro numero? Shete. Exactamente. Si bo gana dos miyon shen mil, kico bo ta haci cune? Drecha mi cas. Sete, nos ta sigui. Pabien. Cumpra e numero. Wak bo dienta na awa. Lotto five. 2 miyon 100 mil. Pasa bo mas miyon 100 mil. Pasa bo mas. Sera wowo. Ya. Uno. Ta kòrda? Dos. Tres. Cuatro. Bo sa otro numero bo ta kere? Cinco. Esei te. Nos ta sigui pa e siguiente. Ha! Tur e numero neto bo ta kere mi mento como nan. E homber mes mester tambe. Oh, Ey berdad Casper ta subi lista? Caya ta papia cu tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Bo no sa ken pa confia cu bo voto? Wel ami Casper como lider di e partido nobo Partido Smart ta anuncia cu mi ta entrega awe e lista victorioso. Nos ta bay p'e! Nos pakete Smart su lista victorioso ta inclui un sistema di alarma touchscreen unda cu bo por controla bo luz. Laga mi mustra bo, bo no perde mucho tempo. Bo ta controla bo luz, sende, paga bo luz, sistema di doorbell, bo ta controle camara, airco, hasta e zonido di volume di muziek den bo cas bo por controla. Tur esaki via un app cu Smart System ta instala pa bo, unda cu anywhere cu bo bay biaha, bo tin control semper riba bo cas. Y ora e alarma trigger, nos patrolnan ta bin controla na bo cas. Y sin lubida e bonus, bo no mester tin wifi ni liña di telefon pa tin comunicacion cu central, pasobra e sistema aki ta bini cu un comunicacion riba su mes directo cu Smart System, unda cu esaki ta bira un di esunnan di mas safe riba e isla di Aruba. Vota Smart! Hey guys, bo ta kla pa un hot deal? Pizza Hut a kaba di drop e mega four dine-in deal pa cuatro persona. E deal ta on fire! Bo por kies for di cuatro appetizer, cuatro main dishes. Y seh! Bo por kies tambe for di cuatro desserts. Y no worry si bo ta thirsty, un pitcher di coke ta inclui. Anto tur esaki pa solamente 99,95. E deal aki ta hot hot! Unicamente na Pizza Hut Sasaki. Dus, slide in y dine in cu nos. Mega four dine in deal di Pizza Hut? Now, that's dining! E televidente nos ta bek aki mes na Hoofdstembureau caminda ya caba na e momentonan aki si lider di partido señor Ursel Arends a subi conhuntamente cu Rey Micheline Raymond caminda cu nan ta bay haci entrega di lista. Nos por a comprende, nos a nos a puntra algun miembronan di prensa tambe aki nan presente si nan tin algun informacion pakico el a tarda asina hopi, segun nos por a comprende locual ta trata Conseho Electoral a ripara algun fout den algun papeleo cu nan mester a tuma un rato pa drecha esaki. Des esey ta e causa cu bo por bisa cu Raiz mester a keda wara akinan casi 15 minuut pa prome cu nan por a drenta. Nos ta bay pa un break y una bes cu nos bolbe nos ta bay tin e ora salida di e lider di plataforma Raiz. Keda cu nos, no bay niun caminda. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Ey berdad Casper ta subi lista? Caya ta papia cu tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Bo no sa ken pa konfia ku bo voto? Wèl ami, Casper, komo lider di e partido nobo, Partido Smart, ta anunsiá ku mi ta entregá awe e lista viktorioso. Nos ta bai p'e! Nos pakete Smart su lista viktorioso ta inkluí un sistema di alarma touchscreen unda ku bo por kontrolá bo lus. Laga mi mustra bo, bo no pèrdè muchu tempu. Bo ta kontrolá bo lus, sende, paga bo lus, sistema di doorbell, bo ta kontrol'é, kámara, Airco, hasta e zonido di e volum di e muzik den bo kas bo por kontrolá. Tur esaki via un app ku Smart System ta instalá pa bo, unda ku anywhere ku bo bai biaha, bo tin kontrol semper riba bo kas. I ora e alarma trigger, nos patròlnan ta bin kontrolá na bo kas. I sin lubidá e bonus, bo no mester tin wifi ni liña di telefon pa tin komunikashon ku sentral, pasobra e sistema aki ta bini ku un komunikashon riba su mes direkto ku Smart System, unda ku esaki ta bira Un di esuna di mas safe riba e isla di Aruba. Vota Smart! Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credits ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credits. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Evidente nos ta bek aki mesa for di Conseho Electoral caminda cu ta tumando lugar entregamento di lista partido Raiz, Plataforma Raiz ya caba ta aki mes na Hoofdstembureau haciendo entrega di nan lista di candidato pero ainda nan no a sali of nos ta wak e porta habri si. Nan nos wak, nos ta wak e porta n'e momentonan aki ta habri y kisas di biaha nos ta bay haya n'e momentonan aki e lider como tambe Rey Michelin cu tambe a drenta hunto cu señor Arends n'e ocasion aki pa haci entrega di e lista. Mas pariba kinan. Den e area bo ta mira cu e otro candidatonan ta en espera y si asina mes ya caba señor Ursel Arends a sali na e momentonan aki y nos ta bay ta en espera di su persona pa duna nos su declaracion locual ta e lista ayera nos mes di Tel Aruba tabata presente aya na Magazine Koyari caminda cu a tuma lugar e presentacion di e lista. Awor aki nos a menciona caba esnan cu ta riba e lista di Plataforma Raiz y nos lo scucha e prome palabranan di e lider di Plataforma Raiz cu tambe na mesun ocasion ta Vice Prome Minister di pais Aruba, esta señor Ursell Arends. Señor Arends, felis atari. Konta nos, ayera ta tin presentacion di lista, awe entregamento di lista. Con a bay cu esaki? Ah, mi ta kere nos ta sumamente contento. Nos a logra tin un team solido, nos a forma un lista di candidato di djesun candidato, djesun profesionalnan cu ta para pa un politica nobo. Mi mester bisa cu mi ta contento di mira tambe cu mas e partidonan hoben Tambe ta logrando forma nan lista y mi ta kere esaki ta loke Raiz a logra tambe di set na 2017 di bini cu profesionalnan cu kier hiba un politica ku ta basá un polítika riba rèspèt mutuo, ku ta basá riba kontenido i no ta un polítika di insultá ningun otro hende. I esei ta loke nos ta para p'e, e prinsipionan di rais ta esaki i mi ta kontentu ku nos tin djesun profeshonal, djesun lider den komunidat riba nan mes ku ta uni nan mes na e plataforma di rais pa asina kinan nos por sigui ehersé e polítika ku nos a primintí pueblo desde un komienso. I mi ta kere ku pueblo tambe por tin e konfiansa den rais den depositá nan voto den nos, nos lo sigui hiba e polítika nobo akinan Esnan tambe. ku a subi lista awor aki komo kandidato nobo ta bai supli lokual ta trata e salida di señor Geoffrey Wever. Esei ta e sentimentonan? Bo sa, nos no ta mira riba esaki. Mi ta kere ku nos tin un lista ku ta un tim sólido. I loke a pasa, a pasa i awor ke nos ta wak padilanti. Nos no tin niun motibu pa sigui wak patras. Nos ta dese'é ka señor Wever kaba éksito den su karera i su partido nobo. Awor ki nan nos di rais ta wak padilanti. Esei ta nos meta i nos tin ku zòrg pa konvensé e pueblo pa asina ki nan nos por haya e votonan ku nos ta meresé pa nos por hasi nos trabou den parlamento i den gobièrnu di Aruba. Kiko bo lo kambia di kiko bo lo kambia si bo haya e mandato un biaha mas? Kiko ta loke bo kambia? Kiko bo lo hasi diferente kompará ku bo kaba di sali for di un koalishon? Mi ta kere e meta di Rais e biaha akinan ta pa trese bek e dignidat ekonómiko pa henter e komunidat i esaki ta diferente kambio, e ta rekerí kambio di un aktitut komo tanto for den parlamento pero tambe for di den gobernashon, loke e ta rekerí ku Komo komunidat tambe mester bin e kambio di di aktitut akinanan, pasobra si bo kier un gobernashon drechi, bo mester tin hende bon tambe na e lugarnan korekto. I esei ta loke nos ta bai traha riba dje, pa asina kinanan e hendenan ku nos a trese, profeshonalnan ku tini, manera mi a bisa kaba, e djesun lidernan di komunidat ku ta forma parti di e lista di rais, esei ta loke komunidat por ekspèkt, ku ta hendenan ku tin intenshonnan genuino pa Pa loke ta trata traha na bienestar di comunidad di Aruba, nos ta mustra, nos ta trece hendenan capacita, dus profesionalnan cu ta dispuesto pa produci resultado na bienestar general. Y mi ta kere un di e temanan cu nos a para p'e caba ta garantisa oportunidad igual y nos lo sigui traha riba esaki tambe pa e por ta wordo sinti e oportunidad igual yega na cada hogar den nos comunidad. Sigur señor sorry señor Arends, Anouk Balentina tambe ta riba bo lista, esaki ta un persona cu sigur a papia hopi di medio ambiente. Con bo mester mira esaki despues pa conversa cune pa logra convence pa bin riba lista di Plataforma Raiz? Mi ta sumamente contento cu el a dicidi di uni su mes tambe na nos plataforma. Anouk tabata tin un causa cu e tabata lucha p'e pa loke ta trata e dump di di Parkietenbos riba incinerator y como gobernante mi tabata tin e oportunidad pa facilita e causa aki pa nos por a cera e dump di Parkietenbos pero e trabounan no caba einan ainda. Tin hopi trabou ainda pa haci pa loke ta trata e tema di medio ambiente y mi ta kere hunto cu su conocimiento y e pasion cu e tin tambe pa lucha pa medio ambiente nos lo sa di trece esaki padilanti. Señor Arends, un pregunta, awor aki nos ta bibando un escandalo politico, diferente situacion cu ta bibando, Raiz tambe ta kisas cu alguna situacion cu hende no ta lubida loke ta e parti di taxistanan, con bosonan como Raiz tin den e eleccion anterior? Bo sa, di e tema di taxista yu hende ta papia di esey mas, loke nos ta loke nos ta para p'e, mi ta kere mi a bisa caba oportunidad igual ta algo cu nos ta para p'e y nos ta wak padilanti. I p'esei awor ki nan ta rekerí na nos, nos tin un un team sólido, nos tin un kuminsá un perspektiva, dus e plan di partido sólido ku nos ta bai presentá na komunidat pa gana nan konfiansa i e reakshon ku nos ta haya for di komunidat ta mustra hopi positivo, pero nos sa tambe ku kada un di nos mester traha duru pa asina ki nan e mensahe por yega den tur hogar pa nos por sigui konta ku e konfiansa di komunidat. Dus esei ta nos meta. Ningun voto ta ta garantisa. Dus si bo kier loke bo meta, bo tin ku traha. Loke bo pone aden, bo ta loke bo ta risibí, i esei kada un di nos ta bai hasi. Awor aki nos ta haya diferente acusacion di con bosonan ta permiti pa e minister Geoffrey Wever ta den kisa den otro partido manteniendo e cartera di ne. Así que e partinan ey como bo explica e. Mishon tabata for di autoridadnan mas alto pa garantisa ku e pais aki ta keda gobernabel. Dus p'esei nos ta. Hunto de como partido, dus no solamente ami como lider di Raiz, pero nos a bay bek den partijraad. Huntu ku e miembronan di Staten nos a disidí ku pa e pais aki por keda gobernabel, pa bienestar general, nos ta sostené pa e keda enanan, pa asina kinanan e pais durante e proseso aki ku tin un gobièrnu di demisionario, tin e personanan kapasitá ku ta manehá e ministerionan aki i dia pueblo disidí seis di desèmber, Einan nos ta prepará tambe pa tin un bon overdracht na e próksimo ministernan ku lo drenta. Dus esei ta e manera ku nos ta traha i e desishon aki ta basá riba bienestar general. Señor Arends, e promesa ku no bai duna nos ariba ora ku forma gobièrnu, nos no ta tantu e keda. E ta keda, mi ta kere bo ta wak kon Raiz a bin ta traha i awor ki nan Awor ki nan ta mas obvio ku nunka. Mi mi por expect e tipo di preguntanan. Mi ayera mes mi a haya un pregunta i mi a duna un deklarashon ku dia seis di desèmber pueblo ta disidí ku ken Raiz lo forma koalishon. Dus nos ta kere ku e próksimo gabinete lo konsistí di mas ku dos partido, mi ta kere tres partido mes Lo forma un gabinete y mi ta kere esey ta de decision di pueblo. Dia seis di december pueblo lo dicidi cu ken e lo kier pa Raiz traha. Esey ta un complot cu ta traha caba cu kisas futuro of mep? Bo sa Marco, nos no ta wak asina. Ta pueblo ta dicidi. Nos no tin niun complot traha cu ningun partido, pero mi ta convenci si cu pueblo Manera ku e ta reakshonando, kisas ningun di e partido tradishonalnan ke mira den den un koalishon. Dus esei ta algu ku nos ta konsiente di dje i nos ta traha duru pa haya nos votonan i despues di seis di desèmber nos lo bin bèk internamente i disidí ku ken nos lo traha. Kuantu asiento Raiz? Mi ta mi ta kere ta pueblo lo disidí esei, pero nos lo traha duru pa haya nos asientonan i si por mas pero ta pueblo lo disidí Cuanto asiento cada partido lo haya? Señor Aren, e pregunta ta, mirando e situacion locual bosonan a kibra cu e partido mep, bosonan ta sinta bek si yega un oportunidad nobo? Mi a cabi bisa, mi a cabi contesta Marco, ta pueblo ta bay dicidi ken ta bay ta e next gobernacion. No ta ami y no ta, no ta, no tampoco e coleganan di partido, ta pueblo ta dicidi cu ken nos tin cu traha y esey nos lo cuminsa realisa despues di seis di december ora pueblo bay urna electoral y mustra nan voto, deposita nan voto, celebra democracia, despues di nan nos lo haya sa ken ta bay ta e proximo gabinete. Ok, esa ta e palabra de e señor Arends. Ok, ok, nos ta bay, nos ta bay logicamente ya e partido ta yegando aki nan, asi ke pendiente nos ta bay ariba, nos ta bin be pendiente cu mas informacion. Cerca aki mes na loke ta trata Hoofdstembureau. Sigur un momento largo di entrevista, pero awor aki ta momento caminda cu Cuerpo Policial ta bay marca e area y ta solamente miembronan di partido lo por ta drentando den e area caminda cu mi mes ta. Esaki ta un area con totalmente controla y nos ta mira ya caba yegada di e lider di partido mep cual ta señora Evelyn Wever Croes hunto cune ta parlamentario Ricky Hoek cu n'e momentonan aki ta bay haci nan yegada y nan ta bay subi di biaha pa bay na Conseho Electoral y despues djesey ta termina y ta bin cerca nos aki mes pa haci dicho entrevista. Ta bon pa tene na cuenta tambe cu pa dos or, dos or nos ta expecting plataforma partido avp yegando di otro banda. Dus na e ocasion aki mep, Cuerpo Policial lo ta manteniendo mep den e area banda pariba, dus ban bisa banda di Fort Zoutman, pa asina ora e parti di partido avp yega nan ta mantene nan pa bou di Cocolishi y despues pa nan no topa otro y asina mep lo bay direccion di Fort Zoutman, Wilhelminastraat bay ariba y ora partido avp ta drenta bin den nos area caminda nos ta n'e momentonan aki. Nos ta mira toch cu coleganan ta haci un entrevista n'e momentonan aki, mi ta kere cu nos no ta ta expecting un entrevista awor aki. Nan ta nan ta wardando nan ariba, dus n'e momentonan aki nos ta nos ta mira si cu cu ya caba señora Prome Minister Evelyn Wever-Croes lo mester ta tumando su caminda y asina subi e trapi pa bay entrega e lista. Una bes cu lider di partido mep, señora Evelyn Wever-Croes subi e trapi. Nos di Telaruba lo ta bai pasando un rekapitulashon di loke ta trata e konferensia di prensa kaminda ku Konseho Elektoral a duna un konferensia di prensa a splika tambe lokual ta trata e parti aki dje proseso elektoral. Presidente Rosy Marchena a duna un splikashon amplio pa esaki i pa es motibu n'e momentonan aki nos ta mira ya kaba e lider di partido ta prepará pa subi trapi. Nos ta bai mas ku klaro pa e konferensia di prensa pa un rekapitulashon pa bo tambe komprondé kiko e proseso elektoral aki tin ka den otro. Durante elekshon Konseho Elektoral ta fungi komo hoofdstembureau. Hoofdstembureau tin diferente kompetensia, entre otro entregamento di lista di kandidatonan di partidonan polítiko, investigashon di valides di e listanan, determinashon di valides di e listanan, numerashon di e listanan i asignashon di kolor, determinashon di e resultado di elekshon i tambe preparashon di geloofbrieven. Konseho Elektoral ta un órgano independiente di gobièrnu i parlamento. E ta responsabel pa un elekshon hustu i transparente. Su mishon ta pa promové konfiansa di siudadano den e proseso demokrátiko i garantisá integridat di kada elekshon. Konseho Elektoral ta konsistí di seis miembro, apart di presidente, presidente suplente i e miembro konsultoria, tin tres mas miembro mas. Kada un di nan ta wòrdu apuntá pa un di e tres partidonan mas grandi òf un di e tres partidonan ku a haña mas voto, pone asina, durante e último elekshon na binti 21, kual ta e partidonan mep, avp i rais. Esnan apuntá dor di e partidonan aki ta señor Manolo Gil, señora Desiree Cruz i señor Marlon Jansen. Kada un di nan tin un suplente. Registro Sivil i Senso tin un tarea hopi importante pa ku elekshon. Senso ta enkargá ku tur loke ta logístika di e elekshon. Por ehèmpel, pa wante hopi kòrtiku, ta zòrg pa e registro di esnan ku tin derecho di vota, ta perkurá pa tin stembilyetten i e kachanan di vota, kual ta tambe ta funshoná independiente di gobièrnu i parlamento. E komishon tin komo tarea e supervishon riba e finansa di partidonan polítiko registrá i kandidatonan pa miembresia di parlamento i raportá esaki tambe. Tur aña un parti un partido polítiko mester entregá na e komishon un reportahe anual kual tin ku bai akompañá di un reporte finansiero. Algu nobo e aña aki, e elekshon aki, ta bai ta registrashon kontinuo i sistemátiko di tur donashon ku e partidonan polítiko registrá i e kandidatonan ku ta bai partisipá na elekshon tin ku tene i entregá na e Komishon di Finansas. E ta un strepi. Sembay, Ocho, shete, seis, sinku. René Kok, 27 Jeffrey Schuilenburg, number 26 Chito German, 25 Nolan Thomas, 24 Jaime Winterdal, 23 Stephanie Cruz, 22 Shirley Raffini, 21 Nahali Arens, 20 Michelle Steenvoorde Laclay, 19 Eric Genser, 18 Erwin Lopez, 17 Shannon Henriquez, 16 Ricky Hoek, 15 Natalie German, 14 Aldrin Lampe, 13 Marco Berlis, 12 Rodimar German, 11 Sharissa Arends Tromp, 10 Alvin Molina, 9 Seti Christian Siar Sagaray, 8 Shailini Tromp Lee, 7 Edgard Vrolijk, 6 de Hendrik Tevreden, 5 Rocca Chong, 4 Andy Cruz, 3 Shomara Maduro, 2 Dangue Odiber y 1 Evelyn Wever. Cruz. Aki ta e lider di partido Movimento Electoral di Pueblo. Nos ta mira cu cuerpo policial a cera ful un area akinan nos dilanti. Nos no ta comprende esaki. Nos ta mirando cu nan ta pasa nos bay si. Esaki ta un area designa completamente pa prensa, dus a nos mester traha aki den. Mi no ta comprende dicon un rato nan a cera nos area. Nos ta, nos no, mi ta kere un ordo diferente, pero trempan nos haya un splicacion for di loke ta trata vocero policial, señora Liliana Rasmijn, na unda ta nos areanan cu nos por traha, como tambe nos haya for di hoofdstembureau te unda nos mag di yega. Si mi camarógrafo por tuma imagen di e señor polis para den e area akinan, esey ta e area caminda cu te einan nos camarógrafo mag di yega. Dus esaki ta un area cu sigur completamente pa prensa. Awor aki nos ta en espera di lider di partido Movimiento Electoral di Pueblo pa bini cerca nos y duna su declaracion riba en cuanto con a bay kelis si ta ta dificil pa traha. El a entregu'é ayera of el a present'é ayera dies or di anochi pa e publico grandi aya mes na Papilon y awe awe e ta presente aki awor aki ya caba tin un ora y 35 e ta aki mes den loke ta trata Hoofdstembureau haciendo entrega di e lista aki na Conseho Electoral. Mas cu claro un simpatizante grandi, un gran cantidad di persona ta rondonando nos awor aki completamente na gel. Ban mira locual ta bay tuma lugar proximamente despues campaña ta inicia y nos lo ta en espera asina tambe di mira kico ta tur locual ta e plan di partido di cada partido. Esey ta manera mi a menciona trempan tambe esey ta importante pa abo televidente sa cua ta e plan di partido cu mas ta fit na bo ideologia. Si nos por pasa pa un break comercial y aki rato nos ta bay tin mucho mas informacion aki mes for di censo. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y no soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Ey berdad Casper ta subi lista? Kaya ta papia ku tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Bo no sa ken pa konfia ku bo voto? Wèl ami, Casper, komo lider di e partido nobo. Nos ta hasi kòrta e loke ta trata e break komersial. Ya kaba nos ta wak e lider di partido di Movimiento Electoral di Pueblo bahando for di e trapi i ya kaba ta aserká nos kaminda ku nos ta presente aki mes. I e ta bai duna nos e deklarashonnan dentro di aki un rato i asina aki tambe nos lo tende kiko ta su palabranan awe na entregamento di lista di su partido Movimiento Electoral di Pueblo. Feliz atardi señora Evelyn Wever Croes, konta nos un poko entregamento di lista awe, un proceso den e proceso electoral hopi simpatizante hunto ku bo tambe. Feliz atardi. Awe ta un dia ku henter Aruba ta selebrá demokrasia. Probablemente e ta e dia ku bo tin mas hopi hende riba pia den e kampaña elektoral. I naturalmente nos di Partido Movimento Electoral di Pueblo, e partido mas grandi na Aruba, no por keda atras. Pues nos a organisá esaki di tal forma ku nos simpatisantenan a topa ku nos kandidatonan den kada skina di Aruba. Di einan nos a topa na sede di mep i di sede di mep nos a bin kinan. Den un marcha increiblemente grandi, di cual mi ke gradici tur hende pa ta presente awe, a pesar di calor, a pesar di solo, a pesar cu tin trabou, tin scol, pero e sosten ta hopi grandi, ke men di corazon danki. Señora Wever Croes, mep ta drenta e contienda electoral aki den cu varios reto. Con internamente boso ta plantea di por hiba un campaña caminda esaki no ta afecta? Bo sa, mi ta bai ta hopi honesto cu bo, cada reto ta duna bo oportunidadnan nobo, no? Pero siman pasa nos colega Glenbert y mi tin cu bisa cu mi ta papia den nomber di tur candidato cu nos deseo lo tabata ta p'e ta cu nos riba e lista, pero nos ta respeta su decision, e kier prueba su inocencia, ta mantene su inocencia, ke probe, ke defende su mes y no ke pa no tin ningun mancha riba partido, nos ta respeta esey, ta haci'e grandi tambe. Pero manera ora algo asina pasa bo, e ta tarda bo rato pa bo recupera di dje. Despues e mocion di desconfiansa cu a pasa contra colega Endy Croes tambe ta un momento cu bo tin cu para ketu rato y mira. Pero mi ta bay ta hopi honesto cu bo. Nan a haci nos grandi. Ke men mi tin ku gradisí tur hende ku tin mal intenshon ku nos partido. So si no, nos no haya hendenan aki riba kaya awe. I no esei so. Mi ta tribi bisa den tur humildat ku Partido Movimento Electoral di Pueblo ta e partido ku a presentá e mihó lista polítiko. Na kantidat di hende, na kalidat di hende, hende hòmber, hende muher, hóbennan, eksperiencia, hendenan ku e kurason pa Aruba. Nos a keda kla ku e lista, bo wak ayera den un harmonia grandísimo, ta un fiesta. I mi ta bisa bo, esei tambe tin di aber ku e retonan ku bo ta referí na dje. Pasobra ami a kombersá ku hopi hóben pa subi lista di mep. Nos a kunsa un aña pasá na e kaba, pasobra nos ta un partido grandi, semper nos ta kunsa hopi trempan. Einanan e hóbennan tabata kier a bo sa konsentrá riba karera, riba famia, yu chikito. Pero desde di e mocion di desconfiansa contra colega Endy Croes den Parlamento, hobennan a desaproba e cos ei. Pasobra e hobennan ta bisa cu ora bon mi representante den Parlamento ta Gerlin Croes, Miguel Manzoor, bo sa e yongnan, pero loke nan ta haciendo den Parlamento a pone hobennan di Aruba rechasa nan. Pasobra hobennan no kier vengansa, cosnan negativo, bula cabes di hende. Mi ta kòrda, mi ta kòrda ta ken yuda mi rato a bisa, awor ta pa Andy, nos ta bin pa tur despues. Sa, Helin, Helin Cruz. Mi ke men kesei so ba pusha e hobennan leu fe bo, i nan a bin serka nos, i danki Dios nos a haya e hobennan pa subi nos lista, i otronan ku no subi lista pero ta sostené nos. Dus, p'esei mi ta bisa, kada reto ta bin ku su oportunidat, e retonan aki ta hasiendo nos grandi. Tin partidonan ku ta deskartá di lo por traha huntu ku mep den próksimo gobernashon? No, bo sa, na e momentonan aki, manera mi a bisa semper, e úniko partido ku semper nos a deskartá pa traha ku nan, Ta partido avp den e liderazgo cu tabata tin pasobra nan ta un partido cu ta brasa corupcion. Awor aki nan mi tin cu bay wak e lista, ma tende cu te ultimo ainda ta tin discusion riba e lista. Nos tin cu bay wak si e elemento di brasa corupcion ta riba e lista si of no. Again, bo por bisa si Benny Zievinger tabata ta un sospechoso. Despues un kondenado pa pa hustisia, anto awor aki nan e ta delegá su yu, e ta e konsehero prinsipal pa su yu, e ta esun ku ta bai kampañá pa su yu. No mi ta puntra mi mes ta kon hopi bo ta distansiá bo di korupshon. Pero bueno, nos ta wak kiko ta bai pasa einan, pero na e momentonan aki nos tin ku wak e listanan, te ora nos por kontestá. Mi pres, nos ta ripará ku bosonan ta purbando di un mandato sólido, pero si yega e kaso di traha ku un partido chikito, bosonan ta bai hasi kambio, lokual ya tin dos eksperiensia. Tin algo ku bosonan kisas a traha pa hasi un kambio i kisas mantené e gobernashon? Osea, komo un partido grandi semper bo ta bai pa e mayoria apsoluto, pero bo ta skucha di pueblo. So fin di dia ta pueblo ta bo hefe i ta disidí. Dos elekshon tras di otro pueblo a pidi nos pa nos traha den un koalishon. Nos no a kore p'e reto. Es mas, bo ta kòrda na 2017 nos no ta e partido ku a gana. Tabata avp a gana. Pero nan a laga sa mesora nan sí no ta traha den koalishon. Anto e ora nan a pidi nos pa nos forma un koalishon. Anto asina nos a forma e promé koalishon. Dus nos ta respetá e desishon di pueblo. Si pueblo pidi un koalishon un biaha mas, un kos nos ta pidi pueblo, p'e ta un mandato kla. Pa ta kla kiko bo kier pa nos hasi. Pasobra awor bo ta wak e kara di tur esnan ku ta aktivamente politika, politikamente kaba. Bo a wak den parlamento ku nos tin algun partido nobo, chikito, pero ku ta karga un odio i un frustrashon enormemente grandi. Uniko kos ku nan kier, manda minister kas, bula kabes di hende, negativismo konstantemente. P'esei mi ta kere ta importante pa pueblo wei ta bon, kiko ku pueblo disidí, Partido Movimento Elektoral di Pueblo ta kumpli. Nos a mustra esei, nos a goberná e pais ki den e pió pandemia di mundo, ku Aruba tambe wòrdu afektá, i nos ta kla pa sigui goberná e pais kinanan. Pa trece stabilidad pa nos pais, pasobra un pais stabil ta e felicidad di tur nos pueblo. Awor aki boso tin algun siman caba cu boso ta bishitando casnan. Mi ta sigur cu mi ta sigur cu fuera di elogionan tambe ta ta tin motibonan di preocupacion cu a keda expresa na bo. Cua ta e areanan caminda cu mep a scucha for di ciudadano cu tin espacio pa mehoracion? Wel, tin diferente punto cu den e dianan aki, awenochi, durante lansamento di nos candidatonan na sede di mep, ocho or djanochi, nos ta invita boso tur, nos lo bay papia di nos programa di partido y e preocupacionnan aki. Nan ta informando mi cu nos ora a pasa, ami ta cumpli cu regla y nos ta bay laga boso gradiciendo boso pa e trabao grandi cu boso di prensa ta haciendo awor aki nanan cu eleccion 2024. Forsa, éxito y nos ta topa na caminda. Masha masha danki. Viva! Esei ta palabra di lider di partido Movimento Electoral di Pueblo, caminda cu el a duna indicacion di locual ta trata e na nos den e publico aki. El a duna loke ta trata su declaracion pa loke ta trata despues di haci entrega di lista, ora ki ya caba nan ta pasa. Kinan nan tin ku bira, si mi kamarógrafo por bira, ah no, nos tin un kamarógrafo einan, tambe bo ta mira n'e área ku nan lo tin ku bira pa tuma ruta bai bèk den e banda pariba, pasobra un tiki mas pabou ya kaba tin partido avp ta wardando pa asina nan tambe por yega i hasi entrega di nan lista. Diesinku minüt mas tin pa nos haya yegada di partido avp ku manera mi a menshoná mas trempan a hasi e presentashon di su lista banda di un or di madrugá. Dus den e okashon aki nos ta bai pa un break i ora nos bolbe nos ta bai tin partido avp huntu ku nos. Keda ku nos. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc.